Saya boleh start Pak. Kita ambil pin code. Masuk pin code. Oh, pin code. Dia masuk pin code. Sebab kunci admin pegang kan. So let's say lah abang tertinggal kunci kan, abang nak start tanpa kunci, boleh start. Dekati tu lah. Kita pakai masuk pin code lah. Pin code je lah. Okay, ini bunyi dia This is a work of art.